Iyaqenqeleka iminyaka isuka elidala lolwaluko liphala phambili kumajelo endaba kweli loMzantsi Afrika. Unobangela zingxelo ezingentlanga zokusweleka kwabakhwetha esuthwini. We are very much aware that communities out there are not aware of the contents of these legislations. So we are going out in communities to inform people about what is it that they can do in order to address or redress the issues that has been done wrong in the past. Ngelishwa ke onyana babantu basaqhubeka nokufa, bambi baphulukana nobudoda babo minyaka le ngenyanga zolwaluko. So how do you protect the rights of the initiates? First is to ensure that the laws of the country, especially this particular act, is supported, people understand, and they organize the initial practice in accordance with this particular act. Amasebe karhulumente nawo ebekhe abekwa ityala ngokungasebenzisani kakuhle kuthinteleni ukuphalala kwegazi labakhwetha. Sithetha nje, isebe lijongene nemiba yomthonyama lithi ezi zityholo azisenasihlahla. There are provinces and districts where there will be zero fatalities. There will be zero casualties arising from the effective coordination and collaboration that is taking place amongst all the stakeholders. Lo mthetho kazwelonke ojongene nolwaluko wapasiswa ngokusesikweni ngumongameli Cyril Ramaphosa ngonyaka ka-2021. Oza nengxelo kwiindaba zethu oziphathelwa yiNewsroom Afrika, ngumzulwana kaFaku uzinekwa kaMhlaba ePitoli.